Мин аатым Михайлова Наташа. Мин 5 сааспыттан шахматынан дьарыктанабын, билигин 11 саастаахпын. Бастакы тренерым Мирян Прокопович. Березка детсадка ыҥырбыта, хайа оонньооппут, ону сөбүлээмин киниэхэ киирбитим. Оттон иккис тренерым Александр Иванович. Иннокентьевич. Иннокентьевич. Билигин өссө Владимир Миндеевичка дьарыктанабын. Бастакы күрэхтэһиим Чурапчыга республика күрэхтэһиитэ онно бараммын иккис миэстэ буолан кэлбитим. Детсадка сылдьан дьарык буоларын билэр этибит сөп. Орукуркаттан Мирян Прокопьевич дьарыктыыр Азалия Дмитриевнаны кытта олору. Ону былааны биир үтүө күн тренербит ол Мирян Прокопьевич көрсөн эттэҕэ дии кыыһы дьарыктыыбын диэн. Кини ылынара түргэн диэн. Ону кыыстан бэйэтиттэн ыйыппыппытын былаана аһаа сөбүлээтим үчүгэй диэбитэ. Онтон дьэ 5 сааһыттан сөбүлээн дьарыктанар. Мирян Прокопьевич былаана детсадка эрэ буолбакка дьиэтигэр ыҥыран дьарыктыыра. Олох өрөбүл аайы туохха детсадка да дьарыктыыр, ардыгар былаана дьиэтигэр ыҥыран дьарыктыыр. Онтон оскуолаҕа таххарыгар буллаҕына, уже ДЮСШ-ҕа Александр Иннокентьевичка дьарыктаммыппыт, шахматнай кулуупка барааччыбыт. Ол сылдьан эрэн Мирян Прокопьевичка дьиэтигэр эмиэ дьарыктанааччыбыт. Ити курдук иккиһиринэн дьарыктанар этибит. Онтон уже Мирян Прокопьевич дьэ бу кыыс улаатта, кимиэхэ Александр Иннокентьевичка туттарабын диэтэ. Онтон Александр Иннокентьевичка ити курдук дьарыктана сырыттыбыт. Ол кэннэ Владимир Миндеевич Таппыров уже хаһыс сылын, иккис, үһүс сылын бытын дьарыктанабыт киниэхэ. Билигин онлайн кини була куоракка, ону иннигинэн онлайн дьарыктанабыт. Владивостокка баран до 11 лет бастаан кэлбитим. Уонна Сахалиҥҥа быйыл үһүс миэстэ булан кэлбитэ. Ол иннэ бу Сахалин иннинэ Владивостокка эмиэ барбыта үһү. Бастаан Владивостокка баран күрэхтэспиттэрэ, онно Россия Всероссийскай быллаҕа дии. Онно төрдүс миэстэ буолан хаалбыта. Наар олох аҕыйах очконан үһүскэ тиксибэппит дии. Онтон былаана Сахалиҥҥа баран эмиэ хас эмэ көрүҥ, үс көрүҥҥэ оонньообутун дии. Классическай, быстрай уонна Блиц. Блиц диэн күрэхтэһиилэр буолаллар сөп. Онно барытыгар кыттабыт. Онно буллаҕына тугар Блицкэ этэ да Блицкэ буллаҕына төрдүс буолбуппут, быыстарайга үһүс буолбуппут сааһынан гынаары ону улахаттарга хайан хаалбыта. Тиксибитэ. Кинини була до 11 лет бириистэрэ булааны 15 саастара диэри диэн этэ. Онтон буллаҕына бу үчүгэй классическайга этэ да. Классическайга былаана Сахалиҥҥа ол үһүс миэстэ буоламмыт просто үөрүү бөҕөтө. Оҕобут миэстэлэһэн. Уопсай оонньуулар һэ кыыс уол буолан барыта бары оонньууллар уонна ол кэнтэн били маннык араараллар кыргыттар уолаттар диэн. А так улахаттар кытта оонньуур Онно бэйэтиттэн биир сыл кыра оҕолор кытта эмиэ оонньуур. Орох ардыгар ити икки сыл оннук разница буолан хаалааччы. Бу 19 сыллаахха Чөркөөххө буолбута эһэ. Чөркөөххө буллаҕына бу Наум Трипанович күрэхтэһиитигэр баран күрэхтэһэ сылдьыбыта. Ону таһынан Таппыров билиги дьаас эмиэ шахматчыт аха Мендеев баар дии. Кини күрэхтэһиитигэр эмиэ баран күрэхтэһэн, эмиэ миэстэлэһэн кэлбитэ. Олимпиада болар оҥороллор сөп. Ленский крайга крайдар онно кыттан шахмат задачаларын хуттаабытын дии хуттуур онно балаана өссө онлайн күрэхтэһэр республиканскай онно балаана бастакы миэстэ онно иккис миэстэ Задачаны үчүгэйдик логически толкуйдаан хайаххын наада. Маннык түстэхпинэ кини сиир, маны биирдии фигураны барытын ханна быгарын, хайыырын көрүөххэ наада. Онно сылын аайы ити ыытыллар туох Чычымахха кулунчук диэн эмиэ тэрээһин баар турнирдар буолаллар дии. Ол онно эмиэ 2019-тан кыттан аһаа эмиэ бу туохтара бааллар сөп дипломнара. Эмиэ 2019 сылтан кыттан эмиэ миэстэлэһэн бастакы иккис миэстэни ылаталаан эмиэ үчүгэй баай бириистэрдээх. Ческа ньуубут уонна ити допустим Владивостокка эм бараммыт онно көрсөн кэбиһэбит. Онно билсэбит. Билсэллэр эбитэ. Минин өйдүүбү инин дьиэччилэр бааллар дии. Главное туох ыксаамыахха наада. Но бириэмэм бүтээр гыннаҕына ол Толкуйдаабыт хаамай үчүгэй толкуйдаабыт тохун көрөҕүн, чаһыгын баттыыгын, онон чаһыан иһин биир эбиллэр, 30 секундигин, ону көрөҥүн дальше бириэмэн эбиллэр, онно онон онньуугун. Республика Саха-Якутия оҕолорун кытта онньуубун. Ол онно Валерия Слепцова Валерия диэн кинини кытта наһаа интэриэһинэй оонньуурга. Кентэммит только ким үчүгэйдик толкуйдуур, маннык түһүүлэри көрөр на түһүүлэри көрөҕүн, онно онно кини маннык түстэҕинэ маннык түһэбинин диэн бартын ким быдан элбэҕи толкуйдаабыт кини кыайар. Ол кыстыын былаана кыра дьахтарыттан оонньууллар һэ. Бастаан республикаҕа тиийэн бараннар Наташа кыайбыта. Ол олох оччолорго былаана республика олохтуга лидерэ буоллаҕа дии. Ону кыайбыта, онтон буоллаҕына ото ким бэйэ-бэйэ маннык ким эрэ кыайар, ким эрэ хотторор. Аны туохтаахтарына аата үчүгэй оттон бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр. Ол иһин интэриэһинэй баай быһыылаах. Биһи былаана биэс оҕолоохпут. Кэргэним Сергей Степанович Михайлов диэн. Кини ЖКХ-ҕа үлэлиир, бригадир. Кини туохтур. Бэйэтэ спорка сыһыаннаах киһи. Хапсаҕай, хапсаҕайдьыт, тустуук, хапсаҕайга маастарын толорбута. Сахаада диэн этэ дуу? Дии. Маастарын толорбута. Ону ыллаана оҕолорун олох кыра эрдэхтэриттэн спорт эйгэтигэр олох сырытыннарар сөп. Инньэ гынан бастакы уолбут былаана туох историческай институтка үөрэнэн быйыл бүтэрээр сылдьар төрдүс курс дипломнайдаах. Кини былаана шашканан эмиэ дьарыктанан оонньуу сылдьыбыта. Ону таһынан туохтаах. Онтон уопсайынан арааһына күрэхтэргэ кыттар. Иккис кыһын былаана оскуоланы быйыл бүтэрбитэ, культура колледжыгар киирбитэ. Кини былаана Дружба ансаамбылга үҥкүүлэ бүтэрбитэ. Онтон эмиэ үөрэх өттүнэн туох ситиһиилэрэ элбэх. Онтон Наташа кэлэр. Наташа эмиэ кыратаҕыттан шахмакка сөбүлээн оонньоор оонньуур, күрэхтэһэр. Ону таһынан туохтуур. Тараана эмиэ үөрэх өттүнэн эмиэ конкурстарга эмиэ кыттааччы. Саша диэн төрдүс суол баар. Кини былаана тустууга сылдьан эрэр. Эмиэ паапатын курдук. Онтон кыра уолбут мурун бүөтэ Степа диэн. Түөрт саастаах десакка Эмиэ хас дьарык буолла, туох буолла тэбис-тэҥҥэ оттон эмиэ кини илдьиһэр. Эмиэ интэриэстээх курдук көрдөхпүнэ. Шахмат үөрэхпэр маннык мэһэйдээбэт, барытыгар успейдыыр курдукпун. Туһалыыр курдук дии. Математикаҕа игин ити. Саамай өйдөөн хаалбыт куоратым Владивосток, тоҕо элбэхтэ онно бара сылдьыбытым. Миэстэлэспитим, миэстэлэспэтэҕим, онно элбэх оҕолору кытта билсибитим. Оонньуубут, хайыыбыт, онно үчүгэй диэн муоста баар, онно тыгаллар, наһаа маннык сырдык город, наһаа кирдээх буотах. Музейдарга айан сылдьыбытын дии, аквапаркаларга. Аквапарка Сахалиҥҥа сылдьыбытым. Шахмакка главное ыксаамыаххын, үчүгэйдик толкуйдуоххун наада. Ыксаатаххына маннык ыһыллаалаҕын, үчүгэйдик толкуйдаабакка мээнэ-мээнэ түһэр буолаҕын. Оттон билигин толкуйдаатаххына үчүгэйдик маннык дуосканы барытын көрүөххэ наада. Биир кыра чааһын көрдөххүнэ ол фигуралар ити албынан түспүт курдук буолаллар типа серия уонна маатка маннык быган турар буолаллар. Онон ол иһин дуосканы барытын көрүөххүн наада. Наһаа ити карантин иһин буолан туохха наар онлайн оонньуур этибит. Ол иһин дуоска кыра буоллаҕа оттон билигин иһин ыарыы бүппүтүн кэннэ туох туох дьүннээхтии дуоскаҕа киирэн оонньуубутугар онно киирэрбэр наһаа маннык кыра баайы курдугу көрөр этим дуосканы барытын буотах кыра дуоска диэн көрөр этим. Оттон билигин иһин туох дьүннээхтик көрсөн маннык оонньуубут, ол иһин дуосканы барытын көрөн оонньуубут үчүгэйдик.